Oreeba rikutwara busha rikutwara ohindukire akaveera. Tokwine kwikiriza omurembe kukuhindura. Iwe sitaane we! Sintiire ahansi! Niki? Niki? Haza otanyampira aha! Nenki gamba nenki? Togamba! Niki? Niki habaho ki? Nyamwiza! Nyamwiza yaaba ki? Nyamwiza! Nyamwiza yafuna accident Ekikumambuzi. Otinki? Kuriya Ogumwe nekyagamba nakinga oku. ninkimanya Kumambuzi. kuriya accident Kikabaho ekyo kikabaho ekyo. Reka kuguma kutengyera abantu ebintu. ati nimujya nimbabi Ah! kuriya accident mwaba N'akagino kakushaka enkyesi. Nyamwiza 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 yafuna accident arikushima ngu nyekyakara n'obugyenyi bweye hoona kakureba emotoka erikureetwa hari takuru arikureeba erikwenda kumutomera takurukaho ekarabaho reero yaruga omu bugyenyi ekabona kumutomera. Iwe kyozoza accident kuriya omuri Bitu nowakutuma ngu oije obihe ebishuba ebi. No! Nibuka mbagambire mwana Ndibo kyange kyagumiza Niba omwana ogu nawe n'ekisiraani naasa kwenuka nk'ekisiraani kya Kumanyire kumambuzi kumbafu. Ogwo mwana Nyamwiza nafuna ata accident. n'ekisitaani kyamuzaho. Akana kiine niitimu. Hati kebyo nogamba ebya. Nihenu Otari nihenu. mukunguzi. Nakurekyera kabaasa kakatibwe niku Eki kigambo ekyo nogamba nomuha oburemeezi bwakyo. Tinkubabiha mwabaki Urbantu batomera orukategwa ekicubo. Omwana mazima rero naza kuhika aha bugyenyi bwewe nomutengyera okumutomera. Akana tikiine magezi. Kabiha. amagezi ngine tugende Kumambuzi nyamwiza natunga ata accident. iwe tugende Kyana amagezi. Ekiganza ngakireba ogwo nyowe norero mwana w'igihugu tugaruza omutima omunda y'ogamba n'amazima tugambire ngu oriyo nobiha. Kumambuzi kumanyine kumambuzi. Tugambire ngu oriyo nobiha tugaruke emitima omunda. tinkubiha tinkubiha Nyamwiza nafuna ata accident akyange. Mbwenu arinka. uko kumurti kuriya kumurti Mwana nashanga nubi. Genda. Onasi mukama mukama onasiranga kani okora ebyokutangaza kandi bagira ngu niwe wakoza kwasira amaizi okagahindura wayini okakwata amandazi okagahindura emigaati ekariisa abantu boona onashi Yesu ona toyamba eki kikaba kita tokiitu mazima tikiba kitabaho akaana akashi tikaba kaana kazaana kakutuzaanisa onashi obugyenyi bwa nyenkyakare obugyenyi bwa nyenkyakare abantu tugira tuta mukama eki nikiba kyaba kisiraani ki onashi omwana wangye ogu kyojo naaba yatunga kisiraani kyeki omwana oku ayetebekanisiize obugyenyi akashombenkwa akakora buri kimwe akaronda omwishiki we akamukunda akamukorera buri kimwe mazima omwana oku atwire yeryezire mbwenu mazima yabwine omukazi we yagizire kimwe omukazi yatunga accident eriizooba nyenkyakare ry'embaga bitu accident ekyabwa kitarizire kare obwire nk'obwaza kukakaba yakizire mukama Yesu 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 mukama mukama birebe. Tozo tozo letsumbera Eri hano kimukama ryatugwera Yesu. Naraha Reka tugende. naraha Reka tugende. naraha Reka tugende. naraha Pastor! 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 Kanakira kuba ryaho omutisiri tweyeshi ndakingire. Pastor! Nashiyaze. Pa Pastor! Eshiyo nakaijamo akaijira amakufuru. Eshitagumire oshiyaza yagiye akanisa shiyaza hinka. Omuntu shimuratu onashe mukama nihanuki nabyo kanyagwa. Eryo nihanuki mukama. Nishikana cyo yuko umutisiri tweye tugiye kwaripe. Pastor! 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 Shi tugire buyaza akanisa shi yaza kishi. Eryo kanihanuka yaturara mukama nihanuki mukama. Urasaba kenshi tugira tutanyeta kare Yesu. Nihanuki hanga. Yesu. Yesu. Bashijamo uriya tindya nabo bishikayirukanga habo kibantu mushija mukuru okwirukanga tumwihangwe eri kamwiza murebe ndiye nabo kanenchi nichagabachi gabachagabachi Ayambe pastor twatera okuba haboho kingambire cyabo cyenyini atera okuba y'omushana haboho ki pastor nyekyakare n'obugyenyi ekyo nikimama mazima nkyakaye twine obugyenyi. Omwicho cyo naza kutasa bamutomera bamukora ki bamutomera hasi nuko bamutomerera nkayi bamutomera okwasi bamutomera okwasi omwiki nabasa n'okufa katugendeyo reka tugendeyo buri tumurebe. Nabo Nukakaza kugishaga mwene ya nyamwiza. Naya byamituna bagamba tubamtomera. Atari nke. Tinkumanya. We. Igishaga mwene ya nyamwiza iki? Naha. Uri nyobu nama unabuja bagamba ya byamiro. Atari. Timanya. De yaryo kuyo. Ati ubaza kumutomera wantu urebe. Ati nyongume mwine. Wantu urebe nkahikumambuza. Ati nyongume mwine ningananye namushanga. Igishega mane ya nyamwize. Nabagamba tubamutomera namushanga hariya. Ati ubaza kumutomera kwa buringa. Ati nyongume mwine. Wantu urebe. Nyongumire mwine. Ningananye naninduko namushanga. Ati kahatara. Ati wamwiho no. Ati kanyamwiza yafanywe nimba nikikora cyo mu. Igishega mane ya nyamwize. Niye bamutomera ha. Niki nikiranga wanjye. Debe yabarya yabyamya hati namwete ntinyamwiza yayango kweta. Nyamwiza we. Nyamwiza. Nyamwiza yafanywe nimba nikikora cyo mu. Mukatuze kuronda omwirwa omwirwa rokwerugudde noshegene nosheba mutwara bati nindene imukatugende. Debe isaka manjiji yerumune nezoroko. Imukatugende. Kumambuza kumutume wantu urebe kumambuza. Nyongume ndo ninga. Wantu urebe wantu urebe. Namushanga imukatugende. Imuka ah. Ikamanya. Imukatugende niyo manyesa kamanjiji tudukuro mwirwara. Iruka iruka. Iruka iruka. Pastor. Osha bamutomerera. Ntayi bamutomerera. Osha sana kwa mutomerera yayitera uku. Wanga wange. Yesu. Urashi yatora bamutuza hiya bamugaruku. Shoshaka kwirukagira kari yagenda. Rero osha bamutomerera ba ati osha bamutomerera bagwa kuri. Ati bamutwara nkahi. Bamutwara nkahi bantu mwe. Shosha yakakwezire kare. Shosha yayizire. Yayizire kare osha tusadesha kama ndigi ndabarika batora uku shaka mandeka ndo. Kadesha kama yakamanetoro uku. Osha Kuba Ashema kuba ariyo. Ruka nyaburu. Konka. Si tubirawa abajimaza abajimaza amaguru. Ndiya nabo. Ngomba icyo turakore. Reka tubatere icyozo sumu. Turebe aho bakubasa kuba bari. Urashu. Jojo. Tere wano tere tere urashu muramo nato. Tukubasa kumchoheresha tukubasa. Katwetorore siyona tukananka. Tukajumara. Kama. Urashe yenyu naho narahagata twasa omwishiki akaba atakutara munonga. Nyense kare tukaza omu mbaga. Esimu yarabamu. Yarabamu? Eh. Tere tere. Tukuyabacha. Akatwani kamanye nchakare kino bugenyi. Yagifura busy. Eh? Yagifura busy. Kanga mutera. Busy niki? Yagisaraho yagisaraho tiyagikwata. Tiyakwata. Hata na chojo. Nubaza no kushaka imotoka yamutera nawe. Hata we notera ngo muzimo gweye. Chikurisaba mukama cyunka kwata esimu. Nubaza kushaka na chojo mwana wanje yafire. Kandi chojo yafa nanye nifa. Esimu takugikwata. Abo kwa chojo n'umwana wanje wonyine yafa. Zirika kutonzya. Mama we. Mama chojo yafa nifa we. Chojo yafa nifa. Chojo. Chojo kundamanya ngo kabe ojo mashemeregwa nyesikaye ko nembaga kandi nenchikosho bigwe. Nyamwiza mwamutoro mu irware ryankare. Ashinyamwiza kuyatagwire tukaruga nawo mu saluni je akasibura kataha kandi haba henshi. Chikwerekana yatungira accident utariyo. Yagitungata kandi. Nyamwiza yafuna accident umuruti. Twasimbura umuruti yataha. Kamukama. Hatu nungu bamutwara nkayitwaza mu marwaro rugona twarunda yavura. Konka sho wabo mwazayo. Wabo tukagireyo. Mubanze muzo wabo. Nanye kambanze nzo wana asima. Konka mukama, konka mukama. Bona situgire ekicho kyaletwa ki. Bona shi tujajo wana asimaki. Tugira linka. Bona shi buli gwali okubalabe bazayo. Konka mwana alisaka gwika tugwera. Konka shabi nahura n'amazima. N'amazima. Ngo Nyamwiza afuna accident. N'amazima. Ngo bamutomera kuro muruti. Ashata ryo mu ari mu mbera ki. Tino wamanyira hari kunana ikomuka ndeba nabacojo bica aribo barangambira. Obwe nanye bo nanaza kujura bangamba ngo ngo Nyamwiza afuna accident. Ati nani mango bundi no mahari. Akubanga nanye nanarugwa wana nsimaki na shanga tariyo. Mwento kumanya hari. Tina hida manya hari. Asi tumwamuronda. Mbwenu mwe nanye niko kudi kubireba nti cyo bantu mwe tuceteki. Mwe ni rwaro ryo kuwa wagirayo. Nanda kajya kubanga nanye ne hayi nandi kuzi. Mutuhanya kuze tuze tukirebereye tokamanye. Tabara tugende. Twakukora ki hati? Twakukora ki? Mwana wangye Kyojo. Ka twaza omu makiriniki goona tukakyebera katute kumureeba. Kyojo katute kumureeba. Kyojo tihaine oru turikumureeba. N'omwishiki nangwa tihaine nangwa n'orikureeba tihaine n'orikugira ngu nangwa yaaraba aha. Eshagama yaagakomire kuri ahu yaakoma. Tihaine hariya ahu twagaruka kugireeba. Tukore ki hati kyenyini eki turakore? Mesha tituze nkahi? Boona shi tugire ngu baamutwara aha kanisa shi? Ekanisa ya nkahi? Kugira ngu obundi bashabire nk'eigufa ryayo ryahendeka rigaruke rigarukeyo. Boona shi tugire ngu hati baazayo? Boona ngu omuntu mbwenu hati akore ki? Imwe Ruhanga nyowe ka naagwebwa akagusha. Esi ensi yoona ka twagiiruka tukagimara tukaza nkahi buri hamwe hoona, tukore ki hati? Reeba akashekere tamba buri biija turiyo buri turiyo buri Twakamureebire. Kyojo yiruka yansigaho yashusha nk'owashara nyowe tinabicenga yiruka yansigaho. Kyojo yakora ki? Nyowe nareeba oba yagura nk'eiraro timmanya. Kyojo! Yiruka yansigaho namweta yiruka yansiga nyowe tiima ahari. Hati Kyojo tokumanya ahari? Tiima ahari. Tokumanya ahari hati iwe tokumanya ahari? Hati okukora ota nayirukanga ahabwe shi tomwirukangaho? Nyowe namwiruka. Omuntu nomureka okukimanya ngu munywani we yaza kutumirwa emotoka ninga omukazi we yaza kutumirwa emotoka nabasa nokweyita ninga yehanika omu muti reero wamureka hati oriyo oriyo noza hati ogira ngu omwana nabasa nokweyita. Ndya nabo ndya nabo eby'okuyomba tibiine empindahinduka ebi birareetaho. Pastor pastor. Hurira reka turonde eki turakore. Pastor wara Kyojo yafa nyowe ninyeyita. Okufa wakureeta ota? Tihaine oraafe. Iwe just huumura omanye ngu buri kimwe Kwonka we kyo na butaka butakagira oko Kyojo kuza kugira ngu akwiruka akurugeho. Haine nka omu irwariro haine irwariro eri mwagiiremu ahi mwarondire? Amarwariro goona twazayo, twaza omu banywani beye, hoona amarwariro goona omu twazayo twamuronda yabura. Tihariho ahi mwamureeba? Twamara kumuronda akabura aho Kyojo aho niho yashusha nk'owashara nkareeba yiruka yiruka Tukore ki ndya nabo? Tukore ki mazima? Obusaasi Kyojo ngyereka akamwana kariya yabura amarwariro goona akaburabura hamwe ngyereka Kyojo naasana kuba yaaza kweyita. Kwonka shi ahabwaki tutakuza owaabo? Reka tuhike owaabo tureebe obundi akaba ari owaabo. Omu Banyamwiza. Tuze omu Banyamwiza omu ka Kugira ngu nabaasa kuba bamugarura ngu bamuka bamumungireyo. Nikibaasa kuba kityo omanya. Tugyende shana nangwa. Nibabaasa kwenda kumumungira owaabo. Bange kumutwara omu irwariro. Tugyende tushuume manya tureke kusiisa obwire. Kwonka Yesu.